id y ved. Fueron y vieron dónde moraba, y se quedaron con él aquel día, porque era como la hora 10. Andrés, hermano de Simón, era uno de los dos que habían oído a Juan y habían seguido a Jesús. Este halló primero a su hermano Simón y le dijo: hemos hallado al Mesías, que traducido es el Cristo. Y le trajo a Jesús. Yo subrayo esa frase. Y le trajo a Jesús. Andrés trajo a Simón Pedro a Jesús. Y mirándole Jesús, dijo: tú eres Simón, hijo de Jonás. Tú serás llamado Cefas, que quiere decir Pedro. Amén. Su hermano lo lee en inglés, por favor. The Gospel according to St. John, chapter 1, verse 35. The next day again, John was standing with two of the disciples, and he looked at Jesus as he walked by and said, behold, the Lamb of God. The two disciples heard him say this, and they followed Jesus. Jesus turned and saw them following and said to them, what are you seeking? And they said to him, Rabbi, which means teacher, where are you staying? He said to them, come and you will see. So they came and saw where he was staying, and they stayed with him that day, for it was about the 10th hour. One of the two who heard John speak and followed Jesus was Andrew, Simon Peter's brother. He first found his own brother Simon and said to him, We have found the Messiah, which means Christ. He brought him to Jesus. Jesus looked at him and said, you are Simon the son of John. You shall be called Cephas, which means Peter. Amén. Señor, te damos gracias en el nombre de Jesús. En este momento que vamos a hablar tu palabra, te pido, Padre, que nos des esa gracia, esa unción que necesitamos, un corazón abierto, Señor, para recibir tu palabra. To receive your word in the name of Jesus. Amen. Siéntense. You can be seated. Gracias. Thank you. Quiero hablar sobre el tema, el deber del cristiano de presentar a Cristo. I want to speak about the theme about the Christian duty of presenting Christ. El deber del cristiano The Christian duty de presentar a Cristo. to present Christ. Quiero resaltar el rol de Andrés I want to highlight the role of Andrew como un discípulo as a disciple quien en el Nuevo Testamento whom in the New Testament sobresale. is outstanding Como un eslabón para llegar a Jesús. as a step to reach Jesus. Quiero hablar sobre 3 puntos en este día. I want to speak about 3 points on this day. Quiero hablar sobre el testimonio de Juan el Bautista, First of all, the testimony of John the Baptist, el testimonio de Andrés the testimony of Andrew, y el resultado del testimonio. and the results of the testimony. Primeramente, el testimonio de Juan el Bautista. First of all, the testimony of John the Baptist. Vemos nosotros que el verso que leímos, el 35, dice que el siguiente día otra vez estaba Juan y 2 de sus discípulos. In verse 35, we read that that day they saw John and 2 of his disciples, Y dice que mirando Juan el Bautista, mirando a Jesús, and it reads that John the Baptist, seeing Jesus, que andaba por ahí, that was walking around there, dice que Juan señala a Jesús John says that he signals toward Jesus, y lo llama el Cordero de Dios. and he calls him the Lamb of God. He aquí el Cordero de Dios. Look, the Lamb of God. Según el relato de Juan el Evangelio, en el capítulo 1, 2 ocasiones, According to the Gospel of John, in chapter 1 and 2 occasions, Juan el Bautista
se refiere a Jesús así: John the Baptist refers to Jesus this way, el Cordero de Dios. the Lamb of God. Mientras que probablemente allí en Jerusalén estaban ofreciendo sacrificios animales en el altar a Dios. While possibly in Jerusalem they were offering sacrifices to God, Juan está diciendo que el Cordero de Dios, but John is saying the Lamb of God ahí está. was just right there in Es front of them, Jesús. is Jesus. Y luego dice, he aquí el Cordero de Dios And- que quita el pecado del And mundo. then he says, here the Lamb of God that takes away the sin of the world. Y esto nos recuerda cuando desde el principio del ministerio de Juan el Bautista, And this reminds us of the beginning of the ministry of John the Baptist. el Evangelio de Mateo, Marcos y Lucas, In Matthew, Mark, and Luke, Juan el Bautista, John the Baptist, él introduce a Jesús. he introduces Jesus. Él es el primero que aparece He's the first one that makes note. y anuncia la venida del Señor. And he announces the coming of the Lord. He aquí viene tras mí Here comes someone that comes behind me. uno que es más poderoso que Someone yo, that is greater than I, del cual yo no soy digno de desatar las correas de su of whom calzado. I cannot take away his sandals. Él los bautizará con Espíritu Santo y fuego. He shall baptize you with fire and the Holy Ghost. Juan da testimonio de Jesús. John gives testimony of Jesus. Esa fue su misión, That was his mission, señalar a Jesús, to look at Jesus, indicar quién era Jesús, to indicate who Jesus was, identificarlo como el Hijo de Dios, identify him as the Son of que God quita el pecado del that mundo. takes away the sin of the world. Por eso cuando Juan, el pasaje que leímos, That's why the passage that we just read, ante dos de los discípulos de Juan el Bautista, before two of the disciples of John the Baptist, también Juan les está dando ese testimonio. John is also giving them testimony. Por eso el verso 35, esa declaración de Juan el Bautista la está haciendo a dos de sus discípulos. That's why in verse 35, John the Baptist is making this declaration to two of his disciples, Porque esa fue la misión de Juan el Bautista. because that was his mission, Preparar el camino to del Señor. prepare the way of the Lord, Quiere decir preparar a la gente to prepare the people, para que ellos estuvieran enterados so that they would know de la venida del Señor, of the coming of the Lord, para que lo identificaran so that they could identify como him el Cordero de as the Dios Lamb of God por el sacrificio del pecado. through the sacrifice for sin. En Juan, estimados hermanos, John, brethren, el llamado que hace a la gente the calling that he makes to es people para ser un discípulo seguidor, is to be a disciple, a follower un seguidor de Cristo. of Jesus. No un apóstol como Not- lo presentan los evangelios de Mateo, Marcos y Lucas. Not an apostle, as the Gospels say. Juan, sin embargo, presenta ese llamado de Cristo a seguirlo. Nevertheless, John makes this point to follow Jesus. En el evangelio de Juan, 19 veces aparece And the- ese verbo, seguir a Jesús. In the Gospel of John, 19 times he makes note to follow Jesus, Seguir al Señor. to follow him. Así como la mujer samaritana Just like the Samaritan en woman el capítulo 4. in chapter 4. Allí tuvo un encuentro en esa historia con Jesús. Here there was an encounter with Jesus. Ella siguió al She Señor. followed the Y Lord. después todo su pueblo And later all the people salieron a encontrarse con él. would follow him. Sí, porque Yes. el propósito de Juan en su vida era precisamente preparar al pueblo para que recibieran a Jesús. This was the purpose of John, to prepare the people to follow the Lord. En este pasaje que leímos, descubrimos que Juan, bajo su ministerio, había preparado muy bien a esos dos In discípulos. this passage we read that John had prepared his disciples very well to follow the Y Lord. estos dos discípulos eran Andrés y Juan el apóstol. And these two disciples were Andrew and John the apostle. Vemos que cuando Juan, estando con los discípulos Andrés y Juan el apóstol,
vio a Jesús y lo señala, he ahí el Cordero de Dios. We see that when John is with his disciples, he directs himself to the Lord and makes a note, an observation, here the Lamb of God. Inmediatamente dice el Evangelio que los dos discípulos, Andrés y Juan, el apóstol, siguieron a Jesús. Immediately, Andrew and John follow Jesus. Esto nos indica que Juan el Bautista había preparado muy bien a estos dos discípulos. This teaches us that John the Baptist has prepared his disciples very well. Les había enseñado quién era el Mesías. He had taught them who was a Messiah. Porque cuando él, Juan el Bautista, señaló a Jesús, Because when John the Baptist noted the Lord, ese es el Cordero de here Dios. is the Lamb of Ahí God. va el Cordero de Here Dios. goes the Lamb of God. Dice que inmediatamente Immediately, estos dos these discípulos two disciples siguieron a Jesús. followed the Lord. Entonces, Juan el Bautista So John the Baptist, era muy buen maestro. he was a very good teacher. Explicaba bien. He explained, Y vemos nosotros que estos dos discípulos, and we can see that these two disciples, Andrés y Juan el apóstol, Andrew, John the Apostle, volvieron, dice el versículo, a seguir a it Jesús. says that they returned to follow the Lord. En el verso 38. In verse 38, Y viendo Jesús que le seguían, and dice, seeing the Lord that they saw him, that they followed him, les dijo a Andrés y a Juan, he said to Andrew and John, ¿qué buscáis? what are you seeking? Ellos le dijeron, Rabí, And they said, Rabbi, ¿dónde moras? where do you stay? ¿Dónde vives? Where do you live? Jesús les dijo, vengan y vean. Jesus said, come and see. Hermanos amados y amigos, Brethren and friends, estos dos discípulos these two disciples querían conocer a Jesús wanted to know de Jesus manera in personal. a personal way. Juan les había hablado de él, Juan el John Bautista, had spoken about him, pero ahora ellos querían but now they conocer. wanted to know him. Ahora ellos querían acercarse a They wanted Jesús. to grow closer to Ahora him. ellos querían ir con They Jesús. wanted to go to him. Ya no con Juan el Bautista. Not with John the Baptist Con anymore, Jesús. but with Jesus. Eso nos indica That shows us lo que es el discipulado, what is discipleship, lo que debemos hacer con la gente, what we should do with people canalizarla a Jesús, to channel them to the Lord, llevarla al Señor, take them to the Lord, hablarles muy bien de Cristo, to speak to them very well, claramente de clearly, Cristo, clearly. no perder el tiempo en hablar de otras Don't cosas, lose time with other things. de Cristo. Speak to them about Jesus. Amén. Amen. Praise God. Y miren ustedes algo curioso. Look at this. Curious. Estas palabras que Jesús les habló a Andrés y a Juan el apóstol. These words that the Lord spoke to Andrew and John the Apostle. ¿Qué buscáis? What do you seek? ¿Qué quiere decir? ¿Qué cosa buscan? What are you looking for? Fueron las primeras palabras They were the first de words Jesús en el Evangelio de Juan. that Jesus states in the Gospel of John. Ellos están diciéndole al Señor, Maestro, They are saying, Master, ¿dónde Teacher, moras? where do you live? Cristo quiere saber cuál es la intención de ellos. Jesus wants to know their El intentions. Señor les está dando la oportunidad de hacerle preguntas. The Lord has given them an opportunity to Quieren make ir con questions. Él. They want to go with Him. Quieren saber dónde está, dónde mora para ir They ahí want to con know Él. where they stay so they can follow Him. Jesús entonces Jesus les said, dice, vengan, tells them, come, vengan. come. Jesús dice, vengan Jesus said, come y vean. and see. Todavía el Señor sigue The invitando. Lord is still inviting. Si alguno oye mi voz If someone hears y my abre la voice puerta de su and corazón, opens the door to your entraré a heart, Él. I shall come and Vengan a mí, come unto todos me, los que están trabajados y all those that cargados, are heavy que laden, yo les haré and I descansar. shall give you rest. Venid y ved. Come and see. Qué hermoso How beautiful es el Señor is the Jesucristo. Lord Jesus. Venid y ved. Come and see. Ellos no solo quieren comprobar el lugar de su They residencia, don't only Jesús. want to know where He's physically at. No solo quieren saber dónde vive Jesús. They don't only want to know where He Estas lives. palabras de Cristo, These words of the Lord, venid y ved, come and see. es una bienvenida It's a welcoming del Señor of the Lord a estos dos to discípulos these two disciples para que conversen con so Él, that they can speak para with que le Him, so pregunten that a they can Jesús, ask Him para questions, que puedan estar cerca so de they can Él. be close to Him. Y Jesús And the Lord está dispuesto is willing a responderles, to respond, a dejarse conocer, to allow Himself a to que be se le known, so aproximen a they can Él, come close
close to him. Vengan y vean. Come and see. Aleluya. Praise God. Hallelujah. El Señor está abierto The Lord is open para que el hombre le so conozca that man may know como him Él es. as he Por is. eso dice, yo soy el camino, That's why he says, yo I soy am la the way, verdad the road, y yo soy la vida. and the life. Nadie viene al Padre Nobody comes to si the no es por Father mí. except through me. Vengan y vean. Come and see. Es como decir, ven para que comprueben It's come and lo que verify me han dicho de mí. what they have told you Si tú about le me. dices a la gente que Él es amor, Dios es amor, If you tell people that God is love, y God is la love, gente va al Señor, and the people go to the Lord, van a comprobar el amor de they're Dios. going to verify Si it. tú les has dicho que Dios está interesado en los If hombres, you told them that He's interested in la men, gente se va a sentir con curiosidad de the acercarse people a will Dios. feel curiosity to come to the Porque Lord quieren comprobar que Dios de veras tiene interés en ellos. because they want to know that He's interested in them. Si les hemos dicho que el Señor es todopoderoso, If we told them that He's que para almighty, Él nada es imposible, que Él sana y that salva, He can heal and save, ellos van a venir a Jesús. they're going to come to Jesus. Ellos le van a decir, Señor, yo They're going to quiero say, Lord, I conocerte, want to know you. quiero saber de I ti, want to know about you. quiero comprobar ese I amor. want to verify your El love. Señor les va a The decir, Lord is going to tell them, vengan y vean, come and see, vengan y comprueben come and lo que verify les han dicho de what you mí. have heard from me. Venid y ved. Come and see. El testimonio de Juan The testimony of era John, muy it poderoso, was powerful porque estamos según el Evangelio de Juan, because the Gospel of John está diciéndonos que los primeros discípulos que tuvo Jesús is telling us that the first disciples of Jesus, fueron discípulos primeramente de Juan el Bautista. they were firstly disciples of John the Baptist. Sabemos por lo menos de Andrés y Juan. At least we know of Andrew and John. Y enseguida voy a decir el poderoso testimonio de ellos, Secondly, we'll talk about the powerful testimony of them, especialmente de Andrés. especially of Andrew. Vamos a ver ahora el testimonio de Andrés. Now we shall see the testimony of Andrew. Dice el verso 40 Verse 40 que says Andrés era hermano de Simón Pedro. that he was a brother of Simon Peter. Era uno de los He was one of the dos discípulos de Juan el Bautista. of the two disciples of John the Baptist. Y habían seguido a Jesús. And they had followed Jesus. Sí, y este dice, halló primero a su hermano Simón, verso 41. And this one, it says, he found firstly his brother Andrew, Halló primero a su hermano carnal. his brother Simon, excuse me, and he found his carnal brother. Y le dijo, hemos hallado al Mesías. And he told them, we have found the El Messiah. verso 42 dice, y le trajo a Jesús. Verse 42 says, he brought unto Jesus. Estimados hermanos, Andrés hizo suya esa afirmación de Juan el Bautista, Andrew made that affirmation of John the Baptist, que había sido su maestro who primero, had been his teacher first, quien lo introdujo a Jesús. who introduced him to the Lord Jesus. Cuando le dice de una manera clara y firme a su hermano Simón, When he tells him clearly, hemos hallado al Mesías. we have found the Messiah. Así de claro, sin palabras vagas, In this way he declared without any shadow of doubt, ni suposiciones. nor his position. No le digo, creo que hemos hallado. He didn't say, I think, A lo mejor, presiento que hemos hallado. maybe, Parece que hemos hallado. it looks like. Miren con qué certeza. Look how surely he tells them, with what Se conviction. parece a la de Juan el He Bautista. looks like the one Que John los the había Baptist. preparado muy bien. The way he spoke, he had Andrés prepared y a Juan. Andrew and Al John. señalarles a Jesús. So look at Jesus, La misma convicción. the same conviction, La misma certeza. the same assurance Andrés that Andrew ahora va con su now hermano goes and tells his brother Simón Pedro Simon, y le dice, and he tells him, hemos hallado al we Mesías. have found the Messiah. Así le hablamos nosotros a la gente de Cristo. That's how we speak to Jesus. Fíjense qué manera de hablar de Cristo. Of the Hemos Lord. hallado al Salvador. We have found the He Savior. hallado a Dios. I have found He God. tenido un encuentro con I Dios. have had an encounter with God. He encontrado a Jesucristo. I have found Jesus Christ. Me ha sanado. He has saved me, healed me, Rescató mi He matrimonio. saved my marriage, Transformó mi vida. transformed
He didn't play. No estuvo haciendo, hermanos, con sus palabras, dando cierta inseguridad. He wasn't giving certain words that weren't sure of himself. Presentó la verdad But he presented the truth de una manera sencilla of a simple way de la persona of the person con quien se había whom encontrado. he had found. Hemos encontrado al We Mesías. have found the Messiah. Sí, Yes. qué importante How es important it is dar ese mensaje a la to gente. give that message to the people. Fíjense que Andrés no habló mucho, Look that Andrew did not speak a lot, pero en esa breve sentencia but in that brief sentence, está comunicando he's communicating una experiencia. an experience. Hemos hallado. We have found. Para eso, For this, Andrés y Juan, Andrew los dos and John, discípulos, both the ya disciples, habían estado con Jesús. had already been with the Lord. Ya habían ido con Jesús. They had already been with him. Ya habían estado ahí. They had already been there. Dice que era la hora décima, It said it was like the 10th hour. que equivale a las 4 de la That is tarde. equal to about 4 in the Dice que se afternoon. quedaron ahí el resto del And it día. says that they stayed there Así the que rest of the estuvieron day. buen rato So they were there a good estos part of the day. discípulos con Jesús. Those the disciples with the Lord. De manera que al día siguiente, So that the next day, cuando Andrés va, when Andrew goes, quiere comunicar esa experiencia. he wants to communicate that experience. En el primero que piensa And the first one that he thinks of es en su casa, is in his house, es en su hermano, is in his brother, Simón Pedro. Simon Peter. ¿En quién has pensado tú? Who en have you dar thought tu fe? about? Who have you thought about? ¿Quién te viene a la mente Who have you thought about sharing en the Lord with? comunicar la palabra, To communicate en the word hablarle of de God, Cristo, to speak of Christ, darle a conocer el mensaje de to allow Cristo? them to know the truth? Andrés pensó en su hermano. Andrew thought of his brother. Ahora quiero invitarlos a reflexionar en esta decisión que hizo Andrés y su hermano Simón. I want you to think about the decision that Andrew made. El nombre Andrés The name Andrew significa varón means man, y es identificado por su relación con su hermano, quien pronto llegó a ser el vocero de los 12 apóstoles. and is identified as being with this brother who was also an apostle, ¿Quién fue Pedro? whom was Peter. Andrés es el primer discípulo mencionado por nombre. Andrew is the first disciple mentioned by name, Aunque poco se sabe de él, even though little is known of him. después de esta experiencia, After this experience, pero si no hubiera sido por Andrés, but it had not been for Andrew, ¿cree usted que Simón Pedro hubiera llegado a conocer a Cristo? do you think that Simon Peter would have known the Lord? Andrés trajo a Pedro a Cristo. Andrew brought Simon Peter to the Andrés Lord. es un ejemplo Andrew is an example, clásico de un discípulo classic of a disciple de Cristo, of the Lord, pero humilde, but humble, poco conocido, very little known, a quien el Señor utiliza whom the Lord uses para conducir a otro a él. so that others may know him, Y este es Pedro. and that's Peter. Pronto Pedro Quickly, Peter, lo sobrepasará Andrés. he overcomes Llegará a Andrew. ser un gigante He del shall be reino de a Dios. giant in the gospel of the kingdom of Estamos heaven. hablando de Pedro. We're talking about Peter. Andrés es integrante del primer grupo de 4 Andrew is part of the discípulos. original 4 disciples of Christ. Pero Andrés But Andrew no es contado en el círculo más allegado a Jesús de Pedro, Jacobo y Juan. is not counted in the original members that were more closely with Jesus. Mas, sin embargo, Nevertheless, Andrés llegó a ser un discípulo Andrew is a disciple que trajo a Pedro a Jesús. that brought Peter to Jesus. El papel de Andrés es muy grande en la Biblia, The paper of Andrew is very large in the Bible porque cada vez because each que time en el Evangelio de Juan that in the Gospel of John es mencionado Andrés, that Andrew is mentioned, fíjese qué curioso. look at how curious this is. Cada vez que el Evangelio de Juan menciona el nombre de Andrés, Each time that Andrew mentioned, that Gospel of John mentions se Andrew, encuentra you see en Andrés en proceso de traer a una persona a Jesús. You see Andrew in the process of bringing a disciple to Christ, or bringing another person to Christ. Le invito para que en esta semana compruebe eso. I invite you to study that Si during lo this quiere week. comprobar ahora, If you want to see it today, vea usted
como en el capítulo 6, verso 8 de Juan, In chapter 6, verse 8, allí vemos a Andrés. here we Puede see Andrew. que alguien lo lea recio If este someone can pasaje. read it, please. Y alguien más lea un segundo pasaje en capítulo 12 de Juan Evangelio, verso 22. And then chapter 12, verse 22. Alguien lea San Juan 6, 8, por favor. John 6, 8. A ver, hermano Joel, Someone. léalo, por favor, volteando hacia atrás para que todos le oigan. Uno de sus discípulos, Andrés, hermano de Simón Pedro, le dijo: aquí está un muchacho que tiene 5 panes de cebada y 2 panecillos más. Esto es para tantos. Entonces Jesús dijo: hacer recostar la gente, y había mucha hierba en aquel lugar. Amén. Andrés es el contacto Is a contact para traer a ese muchacho to bring that child que iba a suplir el pan that was going to bring the y bread peces and fish para aquella multitud que alimentó Jesús. for that multitude. Fue Andrés el contacto. Andrew was a contact. Luego en el capítulo 12, verso 22. Then in chapter 12, verse Háganlo leer, por 22. favor, rápidamente. A ver, hermano, por favor. Felipe fue y se lo dijo a Andrés. Entonces Andrés y Felipe se lo dijeron a Jesús. Lee el versículo anterior al 22, creo que es el 21. Estos pues se acercaron a Felipe. El 20, por favor. Había ciertos griegos entre los Oiga. que habían subido a adorar en la fiesta. Había ciertos griegos que habían subido a adorar en la fiesta. Ciertos griegos. ¿Y luego? Estos pues se acercaron a Felipe, que era de Bethsaida de Galilea, y le rogaron diciendo: Señor, quisiéramos ver a Jesús. O sea, los griegos, So the Greek ellos le piden a Felipe, queremos conocer a Jesús. asked Philip, we want to know Jesus. Luego, ¿qué pasa? Felipe fue y se lo dijo a Andrés. Ahí está otra vez. Entonces Andrés y Felipe se lo dijeron a Jesús. Amén. ¿Qué está haciendo? ¿Qué está haciendo? ¿Cuál es el papel de Andrés? What's the paper of Andrew? Siempre está en proceso de traer a una persona a Jesús. He's always in the process of bringing someone to the Siempre Lord. está presto He's always willing para acercar a alguien a Jesús. to allow someone to get closer to Jesus. Queremos, dijeron los griegos, conocer a Jesús. The Greeks said, we want to know Jesus. Qué curioso. Curious. ¿Por qué Felipe no fue y lo llevó directamente a Why Jesús? wasn't it Philip that took him straight to the Lord? Dice la Biblia que Felipe se lo dijo a Andrés The Bible says that Philip told Andrew, y Andrés lo llevó a Jesús. and Andrew took him to the Lord. ¿De qué nos está hablando esto? What is this top telling us? El testimonio de The Andrés. testimony of Andrew, Su pasión his passion era llevar gente a Jesús. was to take people to the Lord, Conectar a la gente con Jesús. to connect people to the Su Lord. papel era solo ser un eslabón. His paper was only to be a step, Era el de unir a la gente con Jesús. was to unite people to Jesus, Conectarla. to connect them. ¿Qué nos está diciendo el Evangelio a ustedes y a mí? What is the gospel telling you and I? Que ese es nuestro papel también. That's our paper Ese too. debiera ser nuestro rol en el reino de Dios. That should be our role in the kingdom of heaven, Conectar la gente con to Cristo. connect people to the Lord. Si alguien la gente busca para que cambie su vida, If some of the people are looking to change their si la life, gente está cansada del if the pecado, people are tired of sin, si la gente está enferma, if the people are si sick, la gente tiene if problemas, people have problems, ¿saben quién pudiera pensar primero? you know who the first thing they should be thinking of? In a child of En God, una hija de in a Dios. daughter of God. Porque nosotros podemos conectarlos con Because we Jesús. can connect them to Cuando Jesus. dicen How amén. many say amen? Sí. Ese fue el ministerio de Andrés. That was the ministry of Andrew. Pero luego vamos a ver el resultado de ese But testimonio. now we'll see the results of that testimony. Porque dice que cuando Andrés fue y encontró a Jesús, Because when we see that Andrew found the Lord, el relato dice que luego Andrés se acordó de su hermano Simón. it says that Andrew then remembered his brother Simon Peter. Y por las palabras de invitación de Jesús, And because of the words of invitation of Jesus, venid y ved, come and see,
es que estos dos discípulos, is because these two disciples, Andrés y Juan, Andrew and que John, sería el apóstol Juan, that would be the apostle ellos John, se adhirieron a Jesús. they would get closer and tied to the Lord. Por la influencia de esas palabras Because of the influence of those de Juan words el Bautista from John the Baptist y de Jesús, and Jesus es himself. como estos discípulos, dos discípulos tienen libertad de acercarse. It's like these two disciples have total freedom to come to the Lord. Ellos fueron hasta donde Jesús They vivía. went exactly where the Lord was. Una vez que Andrés va y busca a su hermano Pedro, Once Andrew goes and seeks his brother Simon, dice que pasó algo curioso. look at this once again. Si leemos todo el capítulo 1, If we read the whole chapter 1, vamos a ver que lo que hizo Andrés we'll see that what Andrew did de ir y buscar a su hermano Simón to Pedro go and find his brother y Simon llevarlo a Jesús, and take him to the Lord, hubo otro discípulo there was another que disciple Jesús conoció that Jesus knew, llamado Felipe. named Philip. Una vez que Felipe conoció a Jesús, Once Philip knew the Lord, dice que él fue y trajo a it Natanael. says that he brought Nathanael. Juan 1:43 al 47. John 1:43 to 47. Qué interesante es esto, How ¿no? interesting is this? Porque nos está diciendo Because it's telling us cuán importante es el testimonio del discípulo de Cristo. how important the testimony of the disciple of Christ Nos is. está diciendo It's telling us que el discípulo de Cristo that the disciple of es Christ un agente de cambio. is an agent of change. Tiene el poder, He has the tiene power, el he mensaje has the message para cambiar to change la vida de las the gentes. life of people. No él, no nosotros, Not no nosotros, Not sino el us, mensaje de but the Cristo. message of El Christ. poder del Espíritu The Santo. power of the Holy El Ghost. mismo que nos cambió a The nosotros. same one that changed us. Sí, somos Yes. agentes de cambio. We're agents of change. Una persona A person debe venir a Jesús should come to the Lord primero. firstly. Debe venir al Señor. He should come to the Y Lord. entonces va a empezar a ver Then he shall begin to esa see nueva esperanza, that new hope, ese nuevo amor, that new love, esa nueva vida en that Cristo. new life in Christ Jesus. Ese es el resultado That's the result del of testimonio de Juan el the Bautista, testimony of John the el Baptist. resultado de Andrés, The result of Andrew pensar thinking en compartir of el sharing amor de Dios. the love of God. Pero luego vemos los dos discípulos, But then we see the two otra disciples, vez, again, Andrés y Juan, Andrew and John, que ellos that they se quedan con Jesús, stay with the Lord. están con Él. They're with him. Y dice la Biblia que cuando ellos estuvieron con el Señor, And the Bible says that when they were with him aquel día, that day, no solo se quedaron ese día, they didn't only stay that day, sabemos we que se know quedaron para siempre. that they stayed forever. Así sucede That's what hasta happens el día de hoy. to this day. Aquellos que escuchan la invitación de Jesús Those that hear the invitation of y Jesus la atienden, and they obey, obedecen al Señor, they are obedient to the Lord, van a mirar, they're going to see, van a they're entender going to understand la luz del Evangelio de the Cristo, light of the gospel of Christ va a alumbrar sus entendimientos. will show them, give them Las understanding. cadenas van a ser rotas. Chains are going to be broken. Sí, van a ser liberados. Yes, they're going to be freed Por quedarse con Jesús. for staying with Jesus. Amén. Amen. Hermanos, ciertamente Surely, la tarea más noble the most noble homework que un creyente, that a que believer, un that a cristiano Christian puede realizar can realize en esta vida in this life es llevar a alguien a is to Jesús. take someone to Es Jesus, conectar a is alguien to con connect Cristo. them to Jesus. Todavía hay muchos como Simón. There are still many like Hay Simon. muchos como There are Natanael still many like que están Nathaniel. esperando They're waiting a Felipe, for a a Philip un or a Natanael Nathaniel que vaya y les lleve el mensaje. that go and tell them the message. Este ministerio de Andrés, This ministry of Andrew, mejor que nada, better than anything, lo describe a él. describes him. Se le conoce a Andrés He's known, Andrew is known como el hombre que amaba llevar a las personas a Cristo. like the man that loved to take souls to Christ. Tan fuerte ha sido la influencia de Andrés So strong was the influence of Andrew
que todavía en el tiempo presente that to this present day, se han desarrollado métodos evangelísticos many methods, evangelistic methods have been made, como en Latinoamérica. like in Latin America, Hace años years ago, empezó un programa evangelístico evangelistic program que se started llamó así el Plan Andrés, that was called the Plan of Andrew, que anima a los creyentes which empowers believers a testificar to a testify sus familiares to their family members, siguiendo el ejemplo de Andrés. following the example of Andrew. Quiero terminar mis palabras I want to finish my words compartiendo con ustedes sharing with you alguna experiencia que tengo en mi corazón desde que era niño. an experience that I've had in my heart since I was a boy. Recuerdo que alguna vez cuando estábamos en la iglesia en Tijuana y hubo necesidad de que nosotros nos reuniéramos a apoyar alguna nueva iglesia. I remember there was a need when I was at church in Tijuana, and there was a need to help a local church to start. Recuerdo cuando unas pocas familias se comprometían para ir a empezar ese nuevo proyecto. I remember there was a few families that would commit themselves to help this growing church. Y recuerdo de niño como a pesar de todas las limitaciones que había, porque no había nada construido, no había templo. And I remember as a young boy, all the limitations that there wasn't an actual physical church. Pero por el hecho de que había pasión, había compromiso, But because there was passion and there was commitment with God, estas familias estaban dispuestas these families were willing a ir a alcanzar a nuevos creyentes. to go and reach new believers. Hoy en día en esos lugares son iglesias ya establecidas. Now, in this day, those places are now churches, well-established churches. Recuerdo también cuando niño que los pastores invitaban a la congregación para que en el próximo culto, en los siguientes cultos, I remember also the pastor, I remember as a boy, the pastor making an invitation to all the families para que trajeran una persona al culto, un visitante. so that they would also bring a friend or someone to church. Y la iglesia tomaba muy en serio esto. And the church would take this very seriously. El domingo, el día del culto principal, aparecían familias, hermanos, llevando al culto a una persona. Usually on Sundays, families would bring a friend or a family member to La church. iglesia tomaba más en serio este encargo de Jesús. The church then would take this more seriously. Es muy triste hoy. It's sad now. A mí como pastor en ocasiones observo To me as a pastor, I see que hoy ya hemos perdido esta visión. that we have lost this vision. Hemos perdido este interés. We have lost this interest. Como que ya no es prioridad It doesn't seem to be a priority anymore el traer gente aquí. to bring people to church. El que cada uno, That each of us nos comprometamos that would commit ourselves a traer gente para que to bring people to a Christ, compartir el to evangelio, share the gospel, empezando en la casa, beginning in our home, ahí donde vivimos, there where we live, donde trabajamos, where we work, donde where we estudiamos, study, compartir como Andrés to share like Andrew el did evangelio de Cristo. the gospel of Christ. Hay ocasiones donde nuestras reuniones de la iglesia There's occasions where reunions of church, son contadas las personas, there's just a few number of people porque ya no hay esa pasión because there lacks passion como Andrés. like Andrew had. Él pensó en su hermano He thought of his brother y lo trajo a Cristo. and he brought him to Christ. ¿Cuándo fue la última vez When was the last time que ustedes y yo that you and I trajimos a alguien a Cristo? brought someone to Christ? ¿Cuándo fue? When ¿Quién was the fue? last time? Who ¿Se was acuerda? it? ¿Se Do you acuerda remember? usted? Sí, hermanos, yo quiero concluir I want haciendo to tres conclude preguntas. making 3 questions. ¿Cuál es el testimonio que estamos dando de Jesús? What is the testimony of Jesus that we're giving? ¿Damos un testimonio claro y convincente de Jesús? Do we give a clear and convincing testimony of Jesus? La gente puede
puede confiar en nosotros Can people trust in us del testimonio que le estamos dando. of the testimony that we give of Christ? ¿Cuántas personas hemos llevado a Jesús? How many people have we brought to Jesus? ¿A quién le gustaría pedirle a Dios que le diera la gracia, Who would like to ask God for that el grace, amor, the love, la the sabiduría wisdom de poderse conectar con una persona? to connect to someone? Ser como Andrés, un eslabón, Be like Andrew, to be a step, una conexión a connection, para traer a una to persona. bring somebody else to Jesus. A ver, ¿quién le gustaría ser el contacto? Who would like to be that ¿A quién contact? le gustaría seguir el Who ejemplo de would like to Andrés? follow that example of Andrew? Póngase de pie. Please stand. ¿Cuántos Andrés How many y Andrews? cuántos Andreas hay aquí? And Andrea there. A ver, vénganse al altar. You're going to come up to the Pásenle al altar. altar. Ahorita que lleguen, acérquense porque son varios los hermanos que queremos ser como Andrés. Praise God. There's many that want to be like Andrew. Quiero ahora Now, pedirles ask you que pensemos en una persona of one person en este momento, in this moment. una persona cerca de ti. One person close to you. Me refiero allá en tu diario vivir, I refer to your daily living, allá donde tú vives. where you live. La persona, ¿qué persona te viene a la mente? Which person comes to ¿Qué your mind? rostro te viene a la mente? Which face comes to your mind? Quizás sea alguien en casa, Perhaps it could be someone at home, como le pasó a Andrés, such as Andrew. el que primero pensó fue en su So hermano, first he thought it was his brother Simon. que era mayor que él. That was